takuk tai buk song tabo ang phai shok phai jak thaipong hathai kamimo oro tero khipi jamate hodani dorma bisi kok malai mung pandawo oro rungnok khlawo no boro maisia rakha chini oro chini jamate hodani takuk buk song no borok oro kosto khaibui borok hodani besarok no borok oro mami sungui besek jara tui kaha krengke sarakha tama moirok sungkha botor no jeng selainai inge kisisa nikom sainai omo thaingkha kamingkha thaipong hathai kami moyal ingke teikha ma moyal district ingke kila Udaipur Gomoti Tripura bisingo klayu ingke oro no taklai bisio tere khupini jamate hodan dorma bisikok malai mung panda songsa jaka o thayo angbu phai sok phaijak ingke ta oro ni kamini adong khoroksa takuk Jiban Kumar Jamatia Borom Gunang bo besek jeratui jogalai chini hodani besarok no bo bahai ken borok oro boroni group rok mami rok sunglai ka botrono tei sing kisisa silainai da sai kana da sengke tabok motamuti maisar laimani prai paima digi thang tong ha ingeta tei komse kom 100 jona sida tongnai ko apatot tak sang idea song tongmani tak jora tei jeng kuno kahang kereng khen saroi tongkho jotono no mami bogui kahang ke sarai tonglai kho janjan level nai jotono yang bogni alada tongo yang bogni alada tongo inge jotono tak jora tei jeng kahang kereng khen sarai tongkho inge tei kaisa sumung inge joto kamibo no group bisingo phane A group B group C group emame khaglaiu inge nerone kamibo tinini salo bahai ke group soro kami kaisa ke tui de oro tini samung tanglai khere A group B group C group mai group bisingo de phaila sengke tini ke seng hodani dorma kaisa सम्मेलन को थमानि सिबा sengke oro kaisa group khaglailia seng joto no lukuni kaisa phaiwino seng joto no khasrang laiwino lukno kaha khlaiwi paw laiwi charo laiwi bai joto luk kaisa samung tanglai khatini okay samung numani bisingo phano item tongo besek item khaileni ro bangmani item ke chini tongo sayani ke a tongo te labra muilor sungjak te ta pato chini phator sungjak tongo engke tei dal bo sungjak tong sayani ke sanai ni ke poha tongo ai tarpor ni gudok tongo sakhai tongo ke te ni motor bai ta sinai ni dal ke bo te ke suna tong labra bo donggo takuk ni thani ke sungmung ke ta oro jara chini hodani besarok tinni hodani dorma bisikok malami pandao phai sok phainai rok besek jona rok kana hamborok bangmani আপাতত তাক চিনি অর রিসিভ সক ফাইলে হা প্রায় 300 থেকে 350 মতো চিনো রিসিভ লাইলে হাতাবক একে ব পুরা তোমা সইয়া খ হান বং সাই সময় খ মানে পাইতে পাইতে 5টা রোজা কাইথানা সং সাময় আপাতত তাক চিনো ইয়া ফাংকা 300 থেকে 350 জতে রিসিভ মালা হা দকে হামবা ইনকে তেকে হেসুং ও তিনি নিরনি সামুং রলাইমানি বিসি কিসিস প্রবলেম ব হারক সার নকজা তা জতে মং সা প্রবলেম করেই খ তা জতে পুরা ক্লিয়ার ন সামু জলাই তং খ পুরা ন কাহাম তংব takuk no bilai ke hambai sini takuk borom gunang Jiban Kumar Jamatia bo khoroksa oro thaipong hathai kamini nung bo oro kamini na adong no bono bo nangkuk mani srai ke kok sai khnar mani bagai bono bilai ke hambai joi baba gori मेरो थोकैले हान्दिन ल सुङने da takuk bok song oro anindara nang bo thaipong hathai khoroksa oro mami sungnai group ni bo leader bono sungnai bo tama tini moirok songkha engke tei chini jamate hodani jara oro dormo 13 khipi dormo bisikok malang phai sok phainai adong rokno chini hodani besarno borok bomahai item rok sungoi tei mairok charokha bomahai moirok songkha busuk thoya botrono kisa problem denglang botrono tei kok sauni bagoi ang koi jau tei puya sini sini murok re ani bungke thaipong hathai gamini juddu joy Jamatia nge tini dormo sabha o tini parawo khuk khatung khada khlaiwino जों माइरक सारoi tongai jawo tabok jaratui kono problem nukjagya जों mui khailekha hamo haya phano poha bai ni khailejaka bono saya hingklai a khe khailejaka hingke mui turu bo khalailekha tei sakhoi tei gudok khailekha sini sa borok nung borok no kaisa khailekha sing kono problem tak nuk jaya kho tabok jaratui sini
কোনো অসুবিধা আংলিয়া যতनो सोंनायबो माने मटामटी ठगला हानैनो सावै थांबाय जावो हा हदा बरग र सोंना आनिका दारानो बेलाय बेलाय हामबाय ब सदानि बोसारकबो सावै थांबाय खाबनो बेलाय थगजाकबाय खा हाय हनै साखा अंगे र मंसा नंसा मनुमाबो प्रब्लेम बकरि खाम बसाका बरक बेलाय बेलाय केबनो हाम बरकनो थाइपं हाथाय कामिनि बरक रक बरक नंसिनि जमाते हदानि 13 खिपि धर्म बिसि कगमालाय मुं पान्डाव बरकनो मामी संगैसिनि जमाते हदानि बोसारकनो ताखौ बहुक सनो बरकनो मामी Borok sungui bok kothau ke sarai robai nai runi mangplina angni rani kisi sa phunung nai ani tuimuk channel ni bising tui ni rok joton na hawi ta tai busa borok no amongka kami thaipong hathai moyal lengke tuikhama district killa Udaipur Gomati Tripurani borok belai no khatung khajang jak rota asogui tonglajak borok ni mangplina ang taba phungoi tongbai